Oke, aja dulu 20 ton kandak dari Bang Rinto Pogro Sinar Sago. Kalagunya Jurumudi Salung Bapi Tunang. Tadang saluang di malam hari di pandangan lalu bagaluang di siko rusua oi dalam hati hidui tiado oi banat kanduang de abang Rito bakain saruang kita babini mungkin jantonyo pado parah luko di jantuang iyo babisa juo benyo de abang Rinto kini bakanda salong pitunang lah dimintanyo nande awak tanam wajina de kawan jari maadi cotonyo. Kon dari aspirasi nantaraso di hati masyarakat Labu Gondoang samanja tuan mengindo ndak pulang kampung taraso langgang kampung di Buyak Jaya, tapi kini kau lah tiba di kampung balik kampung taraso Rami. Mudah-mudahan bisa nanti duduk di Bukit Limau untuk menyampaikan aspirasi masyarakat, tak bantu masyarakat kita tentunya sampai duduk ke Semarang sebagai keterwakilan kami di Bukit Limau anggota legislatif ya. Parto. Oke, lanjut dulu. Dua ada tua di nanare mencalon pulo tahun katibo ayari malam muda basirawa pende beko di gigi de anjing gilo ayari malam basirawa pende beko di gigi anjing gilo saluang ba raso ay bapi tunang raso manikam kadalam jantuang denai joana banasib malang idui tiado ay banan tanduang denai joana banasib malang idui tiado ay banan tanduang. Ya berikut dari Bang Rito Sarato Abang Aldi Sinar Sago lagu di papanjang Ciak Jurumudi kat tejula patai balik dengar di patai jale-jale pipi pari tabang kapari tibo di pari sayuk lah patah duo lah batimbang bumi julangi lah tagendang nagari Makkah sayang kasutai Allah dojuo ya. Pesan dari Bang Rito Sarato Bang Aldi Sinar Sago. Raso kurang bicayo den naik kini mandang pantun oi abang Rito oh iyo lah abang dalam hati oi apo pulo tando buktinya oh iyo lah bang Rito dalam hati apo pulo oi kabuktinya de apa ada tua bakain saruang kaman calon nyo sudah iko nyampang ko sampai nia iko langsung oi jauh pandayuang nampe lalu po abang Rito pinjam lah kain saruang itu bayi saja lah kabuktinya Lainyo datang mada cotan pindo lai bagurau mak ada tua malamku kalau kau mak ada tua awak lapis sayo lah saja dulu wak kau tahunya jo mak ada tua awak lapis sayo lah saja periode dulu awak tahunya oi nanti denai baru tahu jodat tua kau ulanglah bali assalam kamu ko de tadi mah ada tua senjang mambaginyo kami barat nambah tigo di barinyo de la senjang mah ada tua kama baginyo baanyo kami caro malam ko abang Rinto lai mandanga
buang samalam ko de ama ada tua tanggindo tolong ladanga de awak kini baru basuo de ma ada tua kamari malah de awak kini baru basuo ala didanga ranga baku lilian bake ma ada tua bapasan malam ko iyo ma ada tua ai kama menciang umpana sera asiangan pulo iyo ma ada tua ai kama menciang umpana sera asiangan pulo. Up dari Labu Gunung. Kalau dek mak datuk umpan seraknya alhamdulillah lah biaya. Besok untuk realisasinya untuk perkenalannya nanti ya non anggota grupku akan dibawa usua ya jangan usua aja camnya akan dibawa untuk kerja di tim. Baik kami ada tu abao bajale jale la semalam ko mancali agadang marin tonggo godo oi bapin jai balulu aduo mancali agadang ayonggo godo oi bapin jai balulu aduo tapi kini kok apa kadayo udah dicinta ala tiado tinggal denai bati ibo basara diri kanan kuaso tinggal denai bati ibo basara diri kanan kuaso. Dari Bang Rito, Bang Aldi, Sinar Sago, ulang pantun Rina sama takut di refnya tuh ulang balik Rina yang walaupun bagagih Rina payahnya kate tapi les ramai dia ulang deh. Citorandakan hati dema ada tua dangala kini pasane kacako baacaronyo nyampangi suadu dua ai di kurisi kami di lapia ai kana yuo kok nyampangi sua ai di kurisi kami di lapia ai kana yuo. Ama ada tua tolong ada ngakan mungkin tim sukses sama basarawa pendek go elok kamu ko bali abah salam ko indah mama jonan itu jadi juo nan basarawa pendek tolong ada ngakan mungkin tim sukses nan baliang jopi cayo. Dari Bang Rito, Bang Aldi, grup Sinar Sago, KTK balik Cibo pulang ke Serporina aja kok refnya. Tapi kini kok apa kadayo udah dicinta babini mudo tinggalah denai bahati ibo basarah diri kanan kuaso abang Rito ado gantinya kok lain amuai jojo aku de abang Rito kanda agadape oi kanda kami di malantanyo dema ada tua nyoga kami tim sukses
sesama bahasa rawa Hawaii saja. Inyo pakai sarang. Eka kan biasa karek Eka ulang balik ya pantun nenciak aja kok ison sawuk laya ya. Tapi kini kok apakah dayo udah dicinta Allah bapunyo kok abang gitu laga gantinya ke sungai patai oi bamintuo kok abang rinto oi ke gantinya ke sungai patai oi bamintuo emang ada tua laka dinginan lai babao kain saruang kimiko ba adek Sarawak pendek udah lakean mungkin nama gicuah kalua sanjo Sarawak pendek sajo balakean dek emang ada tua jangan galak juo ainan malaki gurau selesai kama datu ajuo bapasan malam ko 2002 ampe niya iko sampai ay honor kami naya anak pulo 2002 ampe niya iko sampai ay honor kami madatu naya anak pulo. Yalah Barito kita tinggalkan ke lagu Salong Bepitunang